My country people, my people, my people, e don finally happen. They don finally expose Duru Ekwensu. E don finally and yo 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 happen. For their evil plans and e don set and their evil doings. They don finally expose them. Wetin happen? The secret is out everywhere. And wetin set? Nowhere to hide. Now I come out today, come tell Nowhere to hide. Nowhere to go. They don expose them. They don catch them. The thing wey e happen and the thing wey e set. If you think say you know you and how e dey happen, you are lying. And how e dey play out, These two people, they are the same kind of human being right now. Anything wey you wish somebody, please don't deny anything from them. Please, as on today, no come out and say no, you cannot do this or do back na lie. Sender. If una see wetin these two people plan together from today towards me, you will not believe it. This is 6th of December 2023. This one they call eyewitness and hard. Today be when you hear everything wey they plan. Eyewitness shock. Anything you wish me, my wonderful and amazing people. I greet and salute all of you according to wish time and location. Back to sender. You are welcome back to Angela G. Smith As from today. My country people, una need to come see wetin person dey do person. You wish me. Now, this matter is going to court, and I'll tell una why. To sender. They say everything wey happen to May and his son, according to the legal team, the private investigation wey May take. They say Judy Ekwensu and Yoyoyo don plan it for so many years. Is a prayer. So please, if they watch me for Facebook page, you think that prayer is simple? It's not. Share, comment, and like. But for you to pray that prayer, make sure your own hands are clean o. Subscribe, share, comment, make sure you no dey wish any person bad. Don't forget to put on your notification bell. There, the prayer will work for you. Any program. But if you are wishing somebody bad, the prayer will not work. So please follow me, dey share my video. Be careful on this prayer. Video, guys. There's love in sharing. Before you pray this prayer to somebody, make sure your own hands are clean. Easy in Jesus' name. Because as you are saying back to sender, the person is saying back to sender. So if your hands are not clean, don't do it. Disgrace and shame will enter your body. So everything go be back to sender. They go dey catch una for all una plan. Everything wey they don do to May, everything is now they want to sue both of you. Another kind of sue. One thing no go remain. Then e get wetin I wan tell una. When you are suing somebody, you sue people differently. And e go go back to sender. You can sue somebody defamation of character. My wonderful and amazing people, I greet and salute all of you according to your time. You can sue somebody in different things. It cannot be just one thing for suing somebody. No. If you never subscribe, you can actually sue somebody in different areas. Say subscribe. If you don't subscribe already, I say thank you. The time wey you please don't forget put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see. Follow me, dey share my video. Also, dey like our video, guys. And you dey There's love in sharing. Judy Ekwensu dey go together. My country people. E dey come my people, my people. House. E don set and e don burst again. E dey come dey pretend say she be colleague. Wetin set and wetin burst again. Edochie. They call it deceit. Yeah. Na wetin May Edochie no do anything wrong to Judy Ekwensu. Judy Ekwensu the now, girl, na be the person wey dey pursue May. The friend wey dey follow Judy Ekwensu that time. She was one chasing May. Even when May dey run dey go, she keep on chasing. Na him come out and now. May decide not to run. My country people. Do her things normal. She keep on chasing. My people, my people. And who dey cry? Who dey hear am woto woto for body? They don finally expose. Ya amosu nwụrụ anwụ. Judy Ekwensu. And she dey hear am woto woto for body. Guys, right now as I'm talking to you, e no dey find am easy at all. For their evil plans and their evil doings. They say our enemy go cry. They don finally expose them. They will cry and beg for forgiveness. They will not see. The secret is out everywhere. Something go dey hit them. They no go see wetin dey hit them. Nowhere to hide. Nowhere to hide. The madness don start again. Nowhere to go. Yul Edochie is confused. They don catch them. You no know wetin you go do right now. If you think say you know you and Judy, because Judy Ekwensu you are lying. These two people, They are the same kind of human being right now. Me and you dey talk. You dey hear am for body woto woto right now. Don't deny anything from them. Serious woto woto na you dey hear am. No come out and say no, you cannot do this or Judy. Na lie. You dey get am gbas gbos. If una see wetin these two people plan together towards me, you will not believe it. No joking, no smiling. This one they call eyewitness and guys are not smiling at all. When you hear everything wey they plan, eyewitness shock. Guys, my wonderful and amazing people. I greet and I salute all of una according to time and location. The Austin dey collect right now. Welcome back. Everything wey you wish to make, Angela Gist Me TV. The information wey dey reach our hand for the media space be say una need to come see wetin person dey do person. The tutu means madness don come. Now this matter is going to court, and I'll tell una why. Yo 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 has no choice but to rush her. They say everything wey happen to me happen according to wetin we hear for the media according to the legal team, the private investigation wey we take. They say Judy Ekwensu after the gbas gbos wey happen to Judy Ekwensu this afternoon. So please, if you dey watch me for Facebook page, May belongings for hand, get a picture, follow, share, comment and like. They get in contact with May. They say May and the pastor enter praying. Subscribe, share, comment and like. Anything wey they plan back to sender, anywhere they go back to sender. The time wey Judy Ekwensu belle take swell up, wey belle dey pain am. Among the very first people wey go see am. Follow me, dey share my video. Also, dey like my video, guys. There's love in sharing. Ihe na-eme adịrọ easy. They carry am take go native doctor place. But it will be easy in Jesus' name. Where that belle for dey pain am when e swallow, wey dey try to cure her. Ekwensu and Yo Yo Yo. She still dey bring May matter. Even you, disgrace and shame go dey enter una body. Forget me. Let's concentrate on yourself, your healing. They go dey catch una for all una plan. Forget everything about me. I don't care about me right now. She said now they want to sue both of you. Another kind of sue. The matter na say him no care. E get wetin I wan tell una. When you are suing somebody, you sue people differently. Make I save your own life first. You can sue somebody defamation of character. Inside the hospital bed o, inside You can sue somebody in different things. It cannot be just one thing for suing somebody. No. E dey tell the man say no. You can actually sue somebody in different areas. Wetin May do am? The time wey you e no go fit forget. And May dey for Lagos. Na May put am for the situation wey e dey. If May no kpai, wey May she no go rest. And you dey for Lagos. Say nothing, no talk. Judy Ekwensu dey go there. Amosu nwụrụ anwụ. E dey come to our beautiful Queen May house. The man say, "Okay, I don hear you." E dey come dey pretend say, but I for say make you take off your own condition first. To you, forget about this woman wey dey call May. They call it deceit. Think about something else. Leave her. Na wetin im dey do be that. They say Judy Ekwensu say lie lie o. Now, he no go leave her. The friend wey dey follow Judy Ekwensu that time. I said okay. Na him come out now. If he say so, my country people, my people, my people. Na he talk am say they don finally expose. Because he hear say May Judy Ekwensu go go sign contract for Aso Rock. Say he wan make madness enter May enemy body. For their evil plans. Na the man go say, "Is that all you want?" Their evil doings. They don finally expose them. He want make any madness enter. The secret is out everywhere. Nowhere to hide. Nowhere to hide. Nowhere to go. He said yes. They don expose them. They don catch them. No problem. Say he go do am. If you think say you know you and Judy, but anything wey come out, you are lying. These two people, na you go use your head carry am. They are the same kind of human being right now. Me and you dey talk so. Please, don't deny anything from them. Yes, nothing go happen. No come out and say no, you cannot do this. Na the man begin do am. Na lie. If na see wetin these two people plan together, 2 minutes madness, 2 minutes you go dey normal. You will not believe it. You no go dey normal. You fit dey normal 3 days. Tomorrow you no go dey normal. 2 minutes madness. That one dey call am. The thing can come anytime. That's why they call am 2 minutes. But it can be normal. It can be. If you dey talk to somebody now, the next minute you no know what happen. The thing can hook you. I greet and I salute all of you. So that is it, my people. Time and location. So now you are welcome back. They come put am that way. Angela G Smith TV. My people, my country people. Na so, as una need to come see wetin we dey do person. They say she shout. Now this matter is going to court, and I'll tell una why. Mental issue. They say everything wey happen to May and his son. Na there. According to the legal team, I talk am. The private investigation wey May take. Let May be your They say Judy Ekwensu and Yoyo don plan this thing for so many years. So please, if you dey watch me for Facebook page, he said, press the button that said follow, share, comment and like. If you dey watch me on YouTube, subscribe, share, comment and like. And guys, don't forget to put on your notification bell so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go begin cry. Say which kind wahala? Follow me, dey share my video. Also, dey like my video. Now the man go say he no dey cure madness. Ihe a na-eme adịrọ easy. Carry am go psychiatric hospital. But it will be easy in Jesus' name. No be dey call rush am go psychiatric hospital. Judy Ekwensu. As dem reach psychiatric hospital, na dem tell say they say this pastor for the psychiatric hospital come dey pray. Now I tell you, say this madness no be ordinary one. They go dey catch una for all una plan. Now she wake up, dey say, "What am I doing here?" Everything wey they don do to me. Why are we here? She don Now they want to sue both of you. Before una reach car, e don dey throway cloth, throway wrapper. Then e get wetin I wan tell una. When you are suing somebody, you sue people differently. This one na spiritual problem. You can sue somebody defamation of character. Go church. You can sue somebody in different things. You cannot be just one thing for suing somebody. No. You can actually sue somebody in different areas. The time wey you church go be the last place wey you go go in this earth. Abeg, dey listen to me. Never go to church. May you no carry am go church. When May and you dey for Lagos, Judy Ekwensu dey go there. There's nothing I can do for you, one name. E dey come to our beautiful Queen May house. Na im you dey come dey pretend. E get one man, one native doctor wey you know. She be colleague to you. E dey cure madness. So dem carry am go there, go give am the medicine wey dem take dey calm person down. Maybe when he sleep for 2, 3 hours, if he wake up, the thing go clear. Say the man know how to do Now, the friend wey dey follow If you know say the man know how to do am, why he come carry am come hospital? See, he was not thinking when he carry am come hospital. Na him come out now. Come He just my country people. 2 minutes madness. Another man matter. My people, my people. Judy Austin dey drink Panadol for me headache. Judy Ekwensu. E dey drink paracetamol for somebody else headache, and you go keep on taking paracetamol. Everything wey you dey wish me, you must get am. For their evil plans. Bundle in and their evil doing. You get am, you go pay. They don finally expose All the tears, cry and sorrow of May. The secret is out everywhere. Na you go collect am. Because you brought all this thing to this woman's life. She did not call for it. You brought it. Nowhere to hide. Na you carry am come. Nowhere to go. So guys, I go leave una. They don expose them. They don catch them. I go see you on my next video. Thank you all and God bless you. If you think say you know you.